Palestinians have experienced systematic oppression and violence for the last 76 years. Shango ḽa Afrika Tshipembe ḽo tenda phanḓa ha khothe ya dzitshaka ya vhulamukanyi ICJ uri shango ḽa Isiraele ḽo pfuka thendelano ya ngei Geneva ya mabulayo a vhathu vhanzhi ya ṅwaha wa gidi ḓa ṱahe fu iṋa malo. Our legal team was representing our country in The Hague. We put together a formidable legal team to represent South Africa in our case. President Vho Ramaphosa vho amba nga vhurumelwa ngei kha khothe ya vhulamukanyi ya ḽifhasi. I know when you see the game, when you see the result of yesterday, yeah, you're thinking, ah, Lesotho, ah, 0-0. Okay, yeah. Some of them really too. Thimu ya lushaka ya bola ya Bafana Bafana yo livha Ivory Coast mitamboni ya tshiphuga tsha AFCON. A ndi madekwana, nṋe ndi Tshifhiwa Doyoyo, ndi vhanetshela mafhungo nga Tshivenḓa fhano kha SABC 2. Shango ḽa Afrika Tshipembe ḽo tenda phanḓa ha khothe ya dzitshaka ya vhulamukanyi ICJ uri shango ḽa Israele ḽo pfuka thendelano ya Geneva ya mabulayo a vhathu vhanzhi ya ṅwaha wa gidi ḓa ṱahe fu iṋa malo. Minisiṱa wa muhasho wa vhulamukanyi Vho Ronald Lamola vha ri vha khou ṱoḓa u vhona vhadzulapo vha shango ḽa Palestina vha tshi wana ndamulelo. Muvhuso wa Afrika Tshipembe wo hwelela shango ḽa Isiraele khothe ya ḽifhasi ya vhulamukanyi musi nndwa ngei Gaza dzi tshi khou hulela hune ḽa khou ṱoḓa shango ḽa Isiraele ḽi tshi imisa midio yaḽo. Ḽino shango ḽi khou ṱoḓa khothe iyi ya ḽifhasi i tshi dzhenelela. Muambasada wa fhano Afrika Tshipembe shangoni ḽa Netherlands, Vho Vusmuzi Mavimbela, ndi vhone vho thomaho u ṋekedza makumedzwa avho phanḓa ha khothe iyi he ḽino shango ḽa sa vhuye ḽa ṱungunudza musi ḽi tshi amba uri Israel ḽo pfuka thendelano ya mabulayo a vhathu vhanzhi ya ṅwaha wa gidiḓaṱahe fu iṋa malo. In our application, South Africa has recognized the ongoing Nakba of the Palestinian people through Israel's colonization since 1948, which has systematically and forcibly dispossessed, displaced, and fragmented the Palestinian people. Minisiṱa wa zwa vhulamukanyi musi vha tshi bva mulomo vho amba zwi tevhelaho. The violence and the destruction in Palestine and Israel did not begin on the 7th of October 2023. The Palestinians have experienced systematic oppression and violence for the last 76 years. On 6 October 2023 and every day since October the 7th, 2023. In the Gaza Strip, at least since 2004, Israel continues to exercise control over the airspace, territorial waters, land crossing, water, electricity, and civilian infrastructure. Kha khanedzano yavho ya zwa mulayo, Afrika Tshipembe ḽi ri khuḓano iyi ya Gaza i kwama ḽifhasi ḽoṱhe nga nḓila dzo fhambananaho. As I stand before you today, 23,210 Palestinians have been killed by Israeli forces during the sustained attacks over the last 3 months. Ho dovha hafhu ha hwelelwa mulandu Israele phanḓa ha khothe ya zwa vhulamukanyi ya ḽifhasi nga ha mabulayo a vhathu vhanzhi fhaḽa Gaza. The destruction of Palestinian life in Gaza is articulated state policy. Senior political and military officials encouraged without censure the 95 year old Israeli army reservist It had accused Israel leaders of expressing, quote, the intent of committing genocide. Israel had flatly denied South Africa's accusations. As South Africa's ambassador pointed out in opening, to situate the right to exist and the threats to that right requires the court to appreciate that this application by South Africa is brought within a particular context. What is happening in Gaza now is not correctly framed as a simple conflict between two parties. It entails instead destructive acts perpetrated by an occupying power, Israel. Zwi tshee zwo ralo, vha muvhuso wa Israele vha ḓo bva mulomo nga vhuḓalo nga Ḽavhuṱanu. Miraḓo ya nḓowetshumo ya mulayo, vhashumeli vha zwa mutakalo, madzangano a si a muvhuso khathihi na madzangano a vhadzulapo vha vho kuvhangana nnḓa ha khothe khulwane ya Western Cape matsheloni a ṋamusi. U kuvhangana uhu tsho vha tshiga fhaḽa khothe ya Cape Town u sumbedza thikhedzo kha vhaimeleli vha mulayo vha ḽino shango vha re khothe ya vhulamukanyi ya ḽifhasi The Hague ngei Netherlands. Uyu ndi mushumo wo dzudzanyiwaho nga zwiimiswa zwo fhambananaho hu tshi katelwa madzangano a sa shumele malamba khathihi na vha Lawyers for Palestine. Naho wo vha muṱangano mupfufhi, mulaedza wo vha wa maanḓa. What it tells us is that South Africa is committed to the freedom of Palestine, that this fraternity is committed to the freedom of Palestine, and that we hope that everything goes well. Vhunzhi ha vhadzulapo vha ḽa Afrika Tshipembe vha khou ambesa nga fhungo iḽi. Tshigwada u bva kha lushaka lwa Vhayuda na vhone vho vhonala kha iyo khuvhangano. Most of what Israel does is done in our name. So to have crimes committed in our name, to have children murdered in our name and supposedly on our behalf is offensive, it's upsetting. Vha Palestine Solidarity Campaign vha ri vhunzhi nga ngomu ha tshigwada itshi vho tshila nga tshifhinga tsha muvhuso wa tshiṱalula nahone vha a ḓivhesa nga nyimele iyo. Zwo ralo, vha ri zwi ḓo konḓa vhukuma u nga pfesesa na u tikedza tshigwada tsha vhoramilayo vha ḽino. The first president of this country said, South Africa will never be free until Palestine is free. So it's ordained, it's somehow another ordained that we have taken this particular case to the ICJ. Mulwela mbofholowo wa kale Vho Zackie Achmat vha ri tsheo ya khothe i tou vha tsheo yone yone nahone vha khou ṱoḓa muvhuso wa ḽino u tshi bvela phanḓa na u vha tikedza. It's painful that it's taken so long for government to actually take a real stand, not just political statements. I would like to see government stand against Ukraine, with Ukraine. I would love government to stand with Ukraine, with Sudan, with the Uyghurs in China, with the Rohingya in Myanmar, and to ensure, and of course, the genocide in the DRC as we speak. Tshigwada tshihulwane tsha Palestine na tshone tshi ḓo kuvhangana fhaḽa Sea Point Kapa mafheloni a vhege. Zwa zwino ri vha ḓisela vhupfiwa ha vhaṱaleli nga mulandu we ḽa Afrika Tshipembe ḽa vulela Israele kha zwa mabulayo a vhathu vhanzhi fhaḽa Gaza. Riṋe kha ri ḓibvise kha mafhungo a si ashu. Hu na zwithu zwinzhi zwine ra nga vha ri khou zwi dzudzanya kana u zwi tandulula fhano Afrika Tshipembe. Lune ri khou fhedza tshifhinga ri khou nyaga u vulela milandu maṅwe mashango ane a vha uri a khou lwa nga tshao. Riṋe a ri dzudzanye mafhungo ashu ri litshe mafhungo a vhaṅwe vhathu. Nṋe ndi vhona ḽa Afrika Tshipembe ḽo dzhia tsheo yavhuḓi sa izwi hu kale ḽa Isiraele ḽi khou ṱumanyiwa na mabulayo manzhi khamusi ḽi nga dzhielwa maga zwa fhungudzea. Tsheo yo dzhiwaho nga shango ḽa Afrika Tshipembe ndi vhona i tsheo yavhuḓi ngauri vhathu vho vha vha tshi khou vhulawa kha ḓuvha kha ḓuvha lune shango ḽa Isiraele a ḽi khou tshimbidza zwithu nga nḓila ine vha yavhuḓi. Zwino ndi khou vhona uri vha Afrika Tshipembe kha vha imele tshiṱori tshavho uri ri kone u wina heyi nndwa mabulayo a fhele. Nṋe ndi khou vhona Afrika Tshipembe yo dzhia tsheo yone ngauri ho no vha na mabulayo manzhi nṋe nda ndi tshi nga takala arali hezwi zwithu zwa nga fhela ha nga vha na mulalo. Khothe khulwane ya Ṱhohoyanḓou vunḓuni ḽa Limpopo yo ṱanganedza muvhigo wa u ṱoliwa muhumbulo wa muhwelelwa kha bulayo ḽa vhathu vhanzhi nga ḓuvha ḽa Khirisimusi Vho Enoch Nḓou une wa sumbedza uri Vho Nḓou vha nga si kone u senga. Vho Nḓou vha khou hweswa milandu ya u vhulaha miraḓo ya muṱa wa havho ya sumbe nga ḓuvha ḽa Khirisimusi ṅwaha wa 2021. Avho vho vhulawaho vha katela vhana vhavhili vha vharathu kana vhakomana vhavho, mazwale wavho we a vha o ḓihwala khathihi na vhana vhaṋa vha miṅwaha ya vhukati ha miraru na ya fumbili. Mivhigo mivhili ye ya ṅwaliwa nga madokotela vha mihumbulo maongeloni mavhili a muhumbulo ndi yone ye ya ambeswa nga hayo tsengoni yavho. Muvhigo wa u thoma wo vha wo sedzesa kha u ṱoliwa ha Vho Nḓou muhumbulo lwa ṅwedzi woṱhe vhuongeloni ha muhumbulo ha hayani. Zwiṅwe zwipiḓa zwa muvhigo wonoyo zwo ḓo vhaliwa phanḓa ha khothe. It could have been an oversight by either me or the court to accept to the application by the state to say, because the application that the state relied on, they relied on section 79 subsection 3. Vha khothe vha ri vha khou ṱanganedza muvhigo wa u thoma sa wone uri mulayoni. Hayani Hospital does not mean the require, does not meet the requirement of section 79 subsection 3 and subsection 4. Tsengo yo fhiriselwa phanḓa kha Ḽavhuṱanu. The report, psychiatric evaluation report, prepared by, jointly by Dr. Sichie as well as Dr. Rupuane, it's hereby admitted on record. Two, that the second report, which was also presented and handed up to the court, which is not in compliance with the court order. Hu khou lavhelelwa uri muṅwe wa vhaongi u bva vhuongeloni ha muhumbulo ha hayani u ḓo ṋetshedza vhuṱanzi nga Ḽavhuṱanu. President Vho Cyril Ramaphosa vho amba na vha ligi ya vhafumakadzi ya ḽihoro ḽa ANC nga vhurumelwa kha khothe ya ḽifhasi ya vhulamukanyi. Our legal team was representing our country in The Hague. We put together a formidable legal team to represent South Africa in our case at the International Court of Justice against Israel. Senze njalo ngoba sibona into embi enzeka phaya eGaza. Matsina vha songo ṱutshela kule ri tshi vhuya maragani vha ḓo pfa nga mushumo wa tshihumbudzo wa muhashi wa Phalaphala FM we a fhira fhano shangoni nga Sondaha Rofhiwa Ramupfumedzi. Ri khou dovha hafhu vha ṱanganedza kha mafhungo a Tshivenḓa fhano kha SABC 2. Ṋamusi ho farwa mushumo wa tshihumbudzo fhaḽa zwifhaṱoni zwa khasho ya lushaka SABC ngei Polokwane we a vha, wa we a vha e muhashi wa mbekanyamushumo ya zwa mitambo kha Phalaphala FM Rofhiwa Ramsey Ramupfumedzi. Ramupfumedzi wa miṅwaha ya fuiṋa-thihi o thoma u shuma kha Phalaphala FM u bva nga ṅwaha wa gidimbili sumbe 2007. O lovha nga Swondaha nga murahu ha vhulwadze ha tshifhinga tshipfufhi. Muvhigo nga Vhapfani Munyai. Rampfumedzi we a vha a tshi ḓivhiwa nga vhanzhi nga dzina ḽa Ramsey na ḽa Love Dog o ṱaluswa sa muthu ane o vha a tshi shuma nga u ḓiimisela. O thoma u shumela khasho ya lushaka ya SABC nga ṅwaha wa gidi mbili sumbe sa mudzudzanyi wa muzika kha tshiṱitshi tsha Phalaphala FM a tshi tou vha na miṅwaha ya fumbili ṱhanu fhedzi. Lufuno lwawe lwa muzika na mitambo ndi zwone zwe zwa ambeswa nga hazwo kha mushumo wawe wa tshihumbudzo. Ramsey we a ḓiitela dzina musi a tshi khou hasha mbekanyamushumo ya zwa mitambo, o ita-vho na u hasha mbekanyamushumo ya vhugalatenga. Mulanguli wa mbekanyamushumo kha Phalaphala FM Vho Sharon Ravele vho khoḓa Rampfumedzi kha mushumo wawe. Rofhiwa o vha a tshi shuma nga u ḓiṋekedzela, a tshi shuma a tshi ḓivha zwo ri hune a khou ya hone ndi gai, ni sa mu khadi nga murahu uri kha hu itiwe hezwi. Hunzhi nga maanḓa kha vhahashu vhanzhi ndi ndi a tenda uri vha ḓo tendelana na nṋe uri U tou ni sumbedza nḓila uri hu na hezwi kha music industry, hu na hedzi nyimbo ntswa dzine dzo bvelela. Ee, na musi u mubveledzi u ḓo vha a khou ni sumbedzisa zwa uri zwa zwino nyimbo dzine dza khou fhisa nge nnḓa dzine vhathetshelesi vha khou dzi takalela ndi hedzi na hedzi. Vhashumisani vha Rampfumedzi vho mu ṱalusa sa muthu we a vha e na lufuno lwa muzika na u hasha. Ramsey o vhuya a swika hafha hune a vha hone hawe ṋamusi nga u thetshelesa. A si muthu wa mikalukalu, fhedzi na ene u a dinalea sa muthu. Vha muhasho wa zwa mitambo, vhutsila na mvelele vunḓuni na vhone vho rumela maipfi a ndiliso. Vha muṱa wa ha Rampfumedzi vho livhuwa thikhedzo ine vha khou i ṱanganedza. Hezwi ndo dzula fhasi ndo thetshelesa vhathu vhe vha shuma nae ndo zwi vhona zwa uri there is very little zwine nda zwi ḓivha nga hoyu mutukana. Rofhiwa Nthangeni Rampsi Rampfumedzi o sia mufumakadzi wawe Vho Hulisani Rampfumedzi, ṅwana wawe wa miṅwaha mivhili fhedzi na vhabebi vhawe. Rampfumedzi u khou ḓa u vhulungwa nga Mugivhela Tshakhuma nnḓa zwiṱuku ha ḓorobo ya Ṱhohoyanḓou. Avhapfani Munyayi, SABC News, Polokwane. Musi Competition Commission. Competition vha ri vha ḓo dzhia vhukando ha mulayo kha zwikolo zwine a zwi khou tevhedzela maitele o tendeliwaho a u rengisa dziyunifomo nga mitengo i fareaho. Vha khomishini iyi vha ri zwa zwino vho no ṱanganedza mbilaelo dza zwigidi zwivhili na fumbili dzine dza khou ṱulutshelana na zwa mitengo ya dziyunifomo u bva nga ṅwedzi wa Phando Mbamahola u swika zwino, nahone vhunzhi ha mbilaelo idzi dzi bva vunḓuni ḽa Gauteng. Muthusa mukhomishinara wa Competition Commission Vho Mulalo Ratshisusu vho amba na vha mbekanyamushumo ya zwa maramani ṋamusi nga ha fhungo ḽeneḽi. Ro no rumela dzi thimu dzashu kha zwikolo so vha wana uri complaint i a ḓa hupfi tshikolo itshi tshi ri badzhi u tea u i renga ngafhi na ngafhi. Ro tshimbila nga maanḓa ndi mahoḽa namba mahoḽa ri tshi khou ya kha hezwo zwikolo ri tshi dzula na dzi principal ri ri vhunzhi ro vha sainisa heyi code uri vha i pfesese. Hezwi vhanzhi ri tshi ṱangana navho vha to nga ri a vha pfesese. Ende ndo takalela iḽa mbudziso ye vha vhudzisa vha khorombusi ya zwikolo, ngauri ro tendelana na vha khorombusi dza zwikolo uri guideline heyi ya uniform a si guideline ya Competition Commission fhedzi, ndi guideline i no khou bva na kha Department ya Basic Education uri uniform a ri ṱuwe kha ḽa maitele uri uniform i tovha dziṅwe dzi design dzine dzi to konḓa no ita. Matshudeni vhane vha khou ya kha ṅwaha wa u thoma zwiimiswani zwa pfunzo dza nṱha vho no thoma u swika magudedzini a mishumo ya zwanḓa vunḓuni ḽa Limpopo. Gudedzi ḽa mishumo ya zwanḓa ḽa Capricorn ngei Polokwane ḽo ṱanganedza khumbelo dza matshudeni vha ṅwaha wa u thoma dzo no ṱoḓa u lingana zwigidi zwa fumbilimbili, fhedzi gudedzi ḽeneḽi ḽi khou amba uri ḽi nga kona u ṱanganedza matshudeni vhaswa vha 700 kha tshino tshifhinga tsha ṅwaha tsha u ṅwalisa matshudeni vhaswa. Tshumelo ya u ḓiṅwalisela ya matshudeni yo no thoma, fhedzi zwa zwino vhunzhi ha matshudeni vhane vha khou ḓiṅwalisela u guda lwa u tou thoma vha na khaedu ya u khunyeledza khumbelo dzavho dza NSFAS. Regarding my NSFAS application and all that, I'm not quite sure about it because it still says pending verification and all that, so I'm still waiting. I was in matric in 2022, then I failed. I repeated my matric last year in 2023. So when I have to apply my NSFAS, I have to upload it again. So today as I came here, they told me I should register again. It's bad. Now I'm trying to register again, so because I was registering for November, December last of last year, so now I have to register for this year, 2024 January. Vhaṅwe matshudeni vho kundelwa u ita khumbelo hu tshe na tshifhinga. The most common issue that we as the SRC are coming across during this registration season is that some students come to the campus and want to register without having applied. So it's very difficult to can register someone who did not apply, and you can see that they are eager to learn. Khamphasi ya Polokwane i tou vha na tshikhala tsha matshudeni vha paḓaho 700 fhedzi tsha matshudeni vhaswa. We have received 21,852 applications, whereas we needed only 720. So we have done our sifting, and what is happening currently, we are registering those students who have accepted our offer. And those ones who did not accept our offer, we make follow-up the second day. After that, these ones will just be coming with a message that says provisionally admitted. We allow them to register their names at the gate. Zwa ngudo zwi ḓo takutshedza vhege i ḓaho khamphasini dzoṱhe vhuna hadzo dzi re fhasi ha gudedzi ḽa mishumo ya zwanḓa ḽa Capricorn ngei Polokwane. Zwa zwino ri vha ḓisela mafhungo a zwa ikonomi hune rannda ya khou vhonala yo dzika musi i tshi khou vhambedziwa na maṅwe masheleni mahulwane a ḽifhasi. Dollar ndi 18 rand 64 cents, bondo ndi 23 rand 75 cents, euro ndi 20 rand 44 cents, ngeno pula i 1 rand 37 cents. Mikovhe fhaḽa JC khou vhonala i nṱha. Masina kha zwibveledzwa musuku ndi 2031 dollars, platinum ndi 920 dollars, oil i songo kunakiswaho ndi 79.83 dollars nga faki. Masina kha zwa mitambo, thimu ya lushaka ya bola ya Bafana Bafana yo vha na mushumo wa u onesana vhukavha mabufho a dzitshaka OR Tambo matsheloni a ṋamusi. Thimu iyi yo livha ngei Ivory Coast hune ya khou ḓo dzhenela thonamennde ya Africa Cup of Nations ine ya khou ḓo takutshedza mbamatshelo nga Mugivhela. Mugudisi Vho Hugo Broos vha ri vho lugela mutambo wavho wa u vula wa AFCON na shango ḽa Mali nga Ḽavhuvhili nga madekwana. Mushumo wa tamela mashudu thimu ya lushaka phanḓa musi vha tshi livha ngei kha Ivory Coast wo dzhenelwa vhona nga mashaka-nḓila a thimu ya lushaka khathihi na vhoramafhungo. I know when you see the when you see the game, when you see the result of yesterday, yeah, you're thinking, Lesotho, 0-0. Okay, yeah. When you see only the result, it's true. But I know what we are working to. Vafana Bafana yo mvatiwa kha tshigwada tshithihi na shango ḽa Tunisia, Mali khathihi na Namibia. This is maybe the most the most difficult side of AFCON, the group stages, because you play against teams who are motivated, who wants to go through, and from the littlest country to the biggest country. Presidente wa dzangano ḽa SAFA Vho Danny Jordaan na vhone vho ṋekedza maipfi a thikhedzo. There's great support in Korhogo for Bafana. They said no, next time Bafana comes here, we are ready. Mulinda vhuno Ronwen Williams o ṱanganedza fulaga u bva kha tshumelo ya tshipholisa o imela thimu ya lushaka. You know, it's an amazing feeling receiving the flag on behalf of the players. This represents the over 50 million South Africans. We had a president coming at 6 o'clock in the morning, Madiba, to come and visit every game, so that was a good feeling. Bafana i ḓo vula mutambo wayo wa u thoma nga Ḽavhuvhili nga awara ya vhufumi nga madekwana nga tshifhinga tsha fhano kha ḽa Afrika Tshipembe. Afho vha tshi zwi ḓivha na u wanetshela mafhungo ha fheli u fhela tshifhinga madekwana kha vhe havhuḓi na mafhelo a vhege. Ndi matekwana vhoṱhe kha ri muḓi lavhelesa nyimelo ya mutsho ya matekwana a ṋamusi. Matekwana a ṋamusi vhabvumbi vha mutsho vhe kha ri lavhelele shotha vha si gathi na kha ḓi phelapela fhaḽa phendela shango ya vhubvaḓuvha. Ri khou vhona ha mvula i tshi khou vhigwa fhaḽa vunḓuni ḽa KwaZulu-Natal a tsini na zwipiḓani zwo fhambananaho zwa ngeno vunḓuni ḽa Gauteng. Musi ri lavhelesa vhukovhela hone a huna mvula ine khou vhigwa madekwana ano. Kha ri mbo ḓi lavhelesa uri matshelo hone ḽi ḓo tsha ḽo ima nga tshivhumbeo ḓe. Nyimelo ya mutsho ya matshelo i khou dovha hafhu ya sumba iḽa mvula kha iḽa yo ḓi ṋea maanḓa fhaḽa vunḓuni ḽa Limpopo. Ndi khonadzeo ya mvula ya phesenthe dza 80 ine ya khou lavhelelwa matshelo ri tshi tsha khou hafhu ra vhona na mavu na makole na kha ḓi vuwa o tiba. A tsini ha vhukovhela hone a i wana hone ri khou vhona iḽa mimuya ine ya khou vhudzula nga vhuhali. Kha ri mbo ḓi tsivhudza vhadzulapo uri madekwana a ṋamusi a iwa kha vha lavhelele dzimvula dzine dza ḓo vha dzi tshi khou fhelekedzwa na nga maḓumbu madekwana ano dzine dza khou vhigwa. Mvula dza zwirulu na dzone dzi khou vhigwa hafhu. Tsivhudzo i khou dovha hafhu ra i vhona na matshelo ḽi tshi tsha sa ri khou vhona iḽa mvula kha iḽa i tshi ḓo bvela phanḓa yo ḓi ṋea maanḓa. Kha ri mbo ḓi limona ri vhaise dzi temperature dza madekwana ṋamusi. Kha ri thome nga vunḓu ḽashu ḽa ngeno Gauteng hune ra khou vhigela hone mutsho wavhuḓi vhukuma ngeno ḓoroboni ya Johannesburg a tsela makolo o tiba Pretoria fhala na phala Bronkhorstspruit na fhala Springs nahone u nga kha ḓi vuwa u na mvula kha tsika ine hafhu bva madekwana ṋamusi u swika matshelo ḽi tshi tsha. Kha ri mbo ḓi ya vunḓuni ḽashu ḽa Limpopo hune nahone ra khou vhigelwa mutsho wavhuḓi vhukuma ro sedza fhaḽa ḓoroboni ya fhaḽa Musina Giyani a tsena fhaḽa Phalavhurwa Tzaneen nahone ri khou vhona mutsho wavhuḓi vhukuma madekwana ṋamusi fhedzi ha Polokwane dzi temperature dzi nga kha ḓi gonya dza swika fhaḽa kha 28 vha songo hangwa hu na khonadzeo ya mvula ine ya ḓo na vhukuma matshelo ḽi tshi tsha. Vunḓu ḽa Mpumalanga nahone ri khou vhona aiwa mutsho wa makole khou ḽa tiba fhaḽa Skukuza, Lydenburg, Secunda, Standerton na fhaḽa Mkhondo. Musi ri tshi ya fhaḽa vunḓuni ḽa KwaZulu-Natal nahone vha songo hangwa hu khou lavhelelwa mvula madekwana ṋamusi khathihi na matshelo ḽi tshi tsha. Musi ri tshi ya fhaḽa vunḓuni ḽa Eastern Cape nahone ri khou vhona mutsho wa mvula u tshi khou vhigwa fhaḽa Mthatha, Maletswai a fhaḽa na fhaḽa East London. Gqeberha hone dzi temperature ndi dzavhuḓi vhukuma, ndi dzavhuḓi vhukuma dzi temperature fhaḽa vunḓuni ḽa Western Cape. Ro lavhelesa fhaḽa Beaufort West, Laingsburg, Worcester na fhaḽa Riversdale. Cape Agulhas dzi nga kha ḓi gonya dza swika fhaḽa kha 23 matshelo ḽi tshi tsha. Kha ri mbo ḓi ya vunḓuni ḽa Northern Cape hune nahone ri khou vhona mutsho wavhuḓi fhaḽa Calvinia, Upington, Kuruman na fhaḽa Kimberley. Musi tshi lavhelesa hafhu fhaḽa Calvinia dzi ḓo gonya dza swika fhaḽa kha 32. Free State nahone ndi mutsho wavhuḓi vhukuma nga kha ḓi vuwa na makole o tibaho fhedziha nga kha ḓi pfela-pfela vhuponi ho fhambananaho. Kha ri mbo ḓi ya fhaḽa vunḓuni ḽa North West hune nahone ri khou vhona mutsho wavhuḓi u tshi khou vhigwa fhaḽa Rustenburg, Lichtenburg na fhaḽa Potchefstroom. U khou lavhelelwa nga kha ḓi vuwa na makole o tibaho fhaḽa Vryburg ya dovha hafhu ya pfela-fhela. Tosca hone aiwa dzi ḓo gonya dza swika fhaḽa kha 33. Taung nahone aiwa ndi 33. Ri sa hangwi na fhaḽa Bloemfontein, Bloemhof hone aiwa ndi 32. Heḽino ndi gombakomba.